Ntau tiag tiag li, ob leeg sib pab nqa thiaj ntim laib xwb. Yuav muab ntim rau hauv hnab ces peb mam mus pub nram peb qhov chaw nyob ces peb Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws los yog cov phooj cov ywg na. Tag kis no sawv ntxov ces peb noj tshais na, noj tshais tso peb yuav mus cuab ntses toj na. Nej ib tsoom saib sawv daws ho saib peb mus cuab ntses seb puas muaj ntses li cas na. Tag kis no ces kuj noj ib co ntses qhuav thiab na, ho ib taig ntses hau no, ib co ntses ntxim qab xwb. Noj ntau yam dhau ces thib no ho tig leeg muab cov qhuav no coj los ci noj thiab. Cov ciaj no los ntxim qab tshaj plaws na. Tso uas peb noj me ntsis tshais no tso peb mam li os pais cuab ntses toj na. Nej tsoom saib sawv daws ho rov qab saib thiab na. Peb yuav pais ua ntses nyob rau pub pem toj pem na. Peb twb fiab laib ib co txhuv ntxaij no, ces ib pliag ua laib los ces peb yuav muab ziab tshav rau ntawm cov txhuv ntxaij no na. Nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg los ho caum caum peb mus thiab na. Caum caum saib peb mus ua ntses nyob rau pem toj pem na. Peb los txog pem toj no ces kuv tus txiv tsev los ho saib qhov no muaj ntses coob coob ces ib co ntses nyob rau tim cov qhov zeb tim no na, ces muab lub moo no coj mus lab rau. Ces txiv hluas tseem muab cab no pais rau pub nram no na. Ces yuav muab lab kom thoob plaws zaj no los rau sab pem no na. Ib teg muaj li cas los mam tso rau nej sawv daws tau saib na. Na, kuv tus txiv tsev lawv tias lawv plos ces muaj ntses coob tshaj plaws na. Ib pliag lawv ua laib los hab coob npaum cas mam tso rau nej sawv daws tau saib na. Hauv no mas muaj ntses coob tiag tiag na. Kuv wb los nrog neb plos ntses ua koj ib teg. Es koj txais ob lub no nqa mus tso sab tid. Wb xav nrog nej plos ntses ne. Tej lub pas dej ntsuab xiab no mas zoo nkauj tiag. Tam sim no ces kuv tus niam tsev tus tij nkawd mob siab dhau lawm. Peb tias ntses coob no ces nkawd mob siab ces nkawd tias kom muab nab kaj nkawd mus xauj ntses ces sib tw dhia mus xauj ntses lawm. Tam sim no ces nkawd tus niam tsev yuav mus xauj lub moo, lub moo mag ntses coob heev lawm. Moo nyob hauv ces mob siab heev na. Plos hauv koj tij. Plos ntses lawm. Hais lus heev dhau zoo cas nqov dej na. Hnav ris tsho hnyav hnyav os. Pom ntses mas lom zem kawg kiag li. Los nqa los na, laib ntses ntau tiag tiag xwb no. Puas laib ntses coob kuv? Muaj ntses coob tiag tiag li os. Cab ntses sab tag li na. Laib coob tshaj plaws na, ntses ces coob tiag tiag. Dawb paug. Ua cas ob leeg nqa, ob leeg nqa, sib pab nqa. Ua, ntshe plaub tsib caug lus os. Ua, yuav cas nqa os. Mag coob tiag tiag. Ua yog, dawb vog, ua tsis txhua lub qhov li os. Thib no ces laus no ces cuab ntses npaj no, hmoo no ces mag rau ntais. Mag ntses thiaj txawj coob tiag tiag li os ntuj. 30 40 lus. No ntshe 40 tawm. Ub, zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tiag li os. Pam Mooj ces zoo nkauj tiag tiag. Ib hnab phaib thiab, tseem lawv ib hnab sab tod thiab. Zoo nkauj tiag tiag, cov pam mooj tshiab ho tseem ti nti. Yom, tus xav noj ces tiv tauj rau na, ces coj tuaj noj na. Los ntses tiag tiag li os, peb tuaj noj ntses os. Ua rau yus cia xav ntsia cov ntses no xwb. Yuav cas daws li os. Tseem lawv ib hnab ntawd yog ua, mas ntshe tseem tiag tiag li os. Cov no ces cov no txhom, cov no ces sau tes txhom thiab mag moo ho daws hauv ntawm moo los thiab. Lawv ntau tiag li os. Lawv ob hnab. Nkawd tus poj niam ces ntshe laj phais xwb no. Kav tiag tiag wb os. Daws tiag tiag, daws tas mus tsev os. Daws tas ces peb mus noj su ha. Muab nqa riam mus txiav pas, daws tas ces coj mus no qha lawm xwb. Txiav pas peb yuav laiv ntses ntau tiag tiag li os. Yog tias ib leeg ev ces kawg peb plaub caug los no ces tseev ev os. Ib koog puas khuv koj tuaj? Kuv los khuv ho nej los yeej khuv yam nkaus. Tsim nyog tiag yom. Yog kuv tuaj ces yeej zoo no. Tej hnab no xwb twb ntau 10 lus lawm tej hnab no. Moo no ces haib ntau. Ib co pas mooj loj ho luaj nkaus peb nti ntau twb plaub nti thiab yom. Tus pas tas ntshe luaj ib xib kiag os yom. Kuv cab hauv los mas tias tawm tsis laib los ho hnyav. Cas tsis muaj hnab tsaj peb muab ntim, ntim pais puag nrad mus dawm. Los yog rov qab mus ua ib lub pas ntxiv. Ub, tas noj tas su os, peb mus noj su tso. Txawm yog muaj hnab tsaj ntim ces ntso hnab tsaj ces ev mus lawm. Ntau tiag tiag na. Ntau tiag tiag li os, ob leeg sib pab nqa thiab ntim laib xwb. Yuav muab ntim rau hauv hnab ces peb mam mus puag nram peb qhov chaw nyob ces peb mus daws na. Tiag tiag. Laib ntau tiag tiag no, ib moos laib ntau mus no. Leej twg xav nrog peb tuaj noj ntses ua si ces tiv tauj rau wb coj tuaj na, cov phooj cov ywg na. Ib nta hnab kiag na, los yog ib hnab os. Ev tiag tiag na. Laib ntau tiag. Cov ko ntshe ib tug mam nqa npaj. Ib hnab tsaj, ib hnab tsaj luag. Nqa tsis tau, txiv neej yeej twb nqa tsis tau. 50 lus 40 tawm lus. Ob peb leeg nqa twb ob peb leeg ces sawv daws nqa ib leeg kho, peb yuav mus, peb yuav mus puag nram chaw so na, ces peb mus ua su noj tav su ces peb mus ua su noj tso. Tas txog nrad ces muab cov nyob hauv moo ua daws na. Laib coob tiag tiag, ib moo xwb laib coob mus no. Peb yuav pais noj su puag nram chaw so na. Na, peb los txog ntua nram chaw no na ces muab lub nra tso kiag, ces yuav muab lub moo coj los dai rau saum no na. Khi neb tus pas ko kom khov thiaj haj na, ntses coob heev na. Peb twb npaj tau ib lub xuas ntxaij loj loj no los qha ntses na. Ntses ces coob tshaj plaws thiab no ntshe 40-50 lus na. Yuav muab lub moo khuam rau saum no na, coob leej nqa mus no. Hnyav tiag tiag, ntses coob dhau, hnyav dhau. Tsam tus pas dam xwb. Coob tiag tiag, pob thooj daws ho, yuav cas thiaj daws tag. Plaub tsib caug lus no. Leej twg xav nrog peb noj ntses ua si los piv tau rau wb na, wb twb tuaj noj ob zaug rau zaum no na. Peb tuaj noj ntses lom zem ces peb kuj nquag tuaj kawg thiab, ntshe muaj ntses coob coob. Ces peb tuaj cuab ib moos lawm ntau no. Tib co pas mooj loj npaj no. Tib co pas mooj loj loj ntxim qab xwb na. Tus nyob deb tuaj tsis tau los tiv tauj rau wb xa tuaj rau noj laib na. Tib co pas mooj ntxim qab xwb. Ib moos pob thooj daws no yuav cas thiaj daws tau. Coob tiag tiag. Coob tiag tiag. Puag saum no tseem siab tshaj kuv tus txiv tsev thiab. Lub moo ces siab tiag tiag, ntau tiag tiag os. Pob thooj daws. Ntses mas coob tiag tiag. Sab tom no ces haj yam mas coob tshaj yom. Puag saum no los rau puag hauv no na. Nws ntxim qab tiag tiag. Muab dai rau saum no ces los muab daws na, muab daws thiab ib pliag laib ntau npaum cas na. Xyov yuav cas daws ntev li, ntau mus no ntshe daws ntev loo thiab tag. Tej daws laib mam tso rau nej sawv daws tau saib na. Ntau tiag tiag, daws tiag tiag nej os. Ho wb los ib pliag mas ntshe wb phais tiag tiag thiaj tag. Wb ces ntshe phais ntev loo na. Kuj ci ntses siav ces tshaib plab thiab ces noj su tso na. Ntxim qab tiag tiag na. Noj mov rau peb mam rov qab daws ntses rau na. Peb noj su tiav lawm ces kuv tus niam tsev thiab niam tij nkawd tuaj phais cov ntses no na, cov phais uas pas tas peb cuab mag ntawm lub moo na. Ib tshuav ib co moo daws tau tas lawm, noj su tiav ces nkawd coj cov ntses no tuaj phais. Ntau tshaj plaws. Ntses mas ntau tiag. Lub thoob lub dub nram no ntim twb tsis tag. Pas tas tseem muaj lub hnab no ib hnab thiab, lub hauv no ib lub thiab, ob hnab thiab ib lub moo hauv na, ces muab ntim hauv hnab tsaj es los xwb. Ntses loj thiab zoo nkauj tiag tiag lawm, ntxim qab tshaj plaws. Muab phais tso yuav coj mus qha thiab na. Tau rau wb mas coj tuaj na, ntses tshaj plaws tuaj noj ntses no. Ib co ntses pas mooj coob, pas mooj ntses kawm coob. Qaij duab, qaij duab. Cov ntses no ces muab tshuav rau ntawm daim nplooj qub ces no, yuav muab phais na. Ntxim qab tiag tiag, dawb paug xwb. Xav tau ntses zoo noj mas nquag mus no na. Cov taws no kwv hauv dej los xwb cov taws no na. Pov pawg lug no na. Ntses ntau thiab ces kwv cov taws no thiab tau coj mus qha ntses na. Yuav npaj qha rau lub txee ntev ntev no na. Ces yuav npaj rau lub txee no ces yuav qha lub txee no na. Ces ib co twb qha rau ntawm lub no thiab, tab sis mas nws tsis tau txaus thiab ces tseem npaj rau lub nram no na. No tseem cab cov taws npo cov taws hauv dej los na. Ntses los nrhiav hauv dej los ho taws los yuav tsum nrhiav hauv dej los nws thiaj sib phim qha ntses thiaj qab na. Coj los cia saum no ces qhuav ces rauv.